Pung poesya ngayon may pamansagan yang emo kutatangisan. Sinulat nepong Renato B. Alsadon, ingari ning Parnaso. Ing reynana ning Malasya, kabudmig kamit yang laya. Yan naman ning pepakulong karing siswa na salita. Lalam ning kapag nasanang maging metong namong dila, sinese na ing Tagalog, papateno tingaliwa. Makanya ning kasangkana ning pangalalam mong kalma, o indukong kapampangan, asiswan dading makudta. O kapait na induko, ning miras mong kapalaran, mihatulan kang magdusa, ketangalang katalaruan. Makaba mo rin panahon, ingati kaking sukulan, ang gaking enemy rasya ingaldomong kamatayan. Tening banyagang linusog king sagrado mong balayan, ligayara ingakit dang mateka king bibitayan. Induko, akakit dakang makagapo sa duwang takde, king eran ning bibitayan, ipapanig dang malale. Daramdaman ko'y ngaklis ting taong managulele, agigyagis king matulid ning mamuk mong pangabite. Ing kukutang dading maldang makalurok pamipante, o ba't kaya kailangan pa ing mipitin ka at mate? Daramdaman ko induko ting patutu ning gobyerno, babasan de itang atol, harapan ding maldang tao. Naraking ing kasalanan, dapat ikamate mo, yaitang ding kapampangan, ikang siswan dang amano. Banding bingot kapampangan, alanong indunga suso, kailangan king mawala ka, kiting babo na ning yato. Kukutang na ning berdugo, nung atin man nanuyata, ing tawlimong panabilin king harapan dading malta. Kanita kami matlawe at kinkanwan mong makatna, dimdami king anak mo, ing matatag mong salita. Anako, king kekong mata, eyo pagustan mikalwa, baneko labog panakit, king kakong pangapiraya. Dimdam kong at mukalino, ing kekang sinabi indu, emo keburing kumyak man, king kapalaran mong bigo. Nung makanyan, nanggawan ko kening dusang milalalo, bayang mikakapasnawan, ing malalapa kong salo. Lalo ngayon nga kakit kong ding berdugo nga lang puso, tatakpan do ding mata mo, kanyang matuling apanyo. Dimdam keng sinabi mo, ing luwaning dusa at sakit, karening kekang kasalang emiya dapat ipakit. Dapat nano'ing gawan ko, ngayon kanako nga kakit, lubid nening kamatayan, ingking batal mo may saklit. Magtamimi na kuwari at panayan kayong saglit, amibagsak kang gagalgal, maging alo, mamalipit. Dimdam kayong sinabi mo, emo kami buring kumyak, pankeda emiyam-yaman, ing kalmamong may pahamak. Uliniti kulyokengan, ikeng malugod mong anak, pamagalsa, yang matniming igulisak. Itabila ding berdugos, king tabulyo makasindak, at yang lubid king batal mo, pamatluran king tabak. Ngeneng mirasing panahon, aburida na kang paten, yana naman ang panahon damagal sa ding memalen, ding berdugo sa manlupig, maminlangan mitabi den, banang mikapamanggalang, king amano na ning balen, at kanyan da abitasang ingamano dang papaten, kapilan man king balyana, malyaring may paboren. Inaklis ning pamagalsa, yang maramdam bengitaldo, karing matwat kayanakan ayatok ng king tabulyo, pablasang ding kekang anak, samsamande at ipalto, ing singsing ning katuliran, amalwat ng may panako, kanita o indung siswan, milaya ka at may pasno, kay bating takalabanwang manyambitan ka at sasyo. Inya, yan ang pangakumi, kay kaamano ming siswan, eno magluwading matami, king miras mong kapalaran,
Kesa aking tangisan da kaking maplas mong kamatayan, guli sa aking alam gulat king maranglening labanan, panabalo na ning yago king ngeni at kapilan man, yamate, ing namanong kapampangan. Dakal pong salamat.